IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, Idol Lawrence tuloy-tuloy iti white na drug operations ti PNP iti dira probinsya ti Ilocos Norte iti pet ti krisis naman riman akas basa iti daro alugong dua iti nagsina nga bypass operation ti druga iti balegi ni Wyatt iti probinsya Ilocos Norte umuna iti initi Curimao iti panakitiling iti sa balimanan nga drug suspect nga babaen iti bypass operation nga ni Wyatt iti laing na palabas nga Aldao kontra iti agtawan 38 nasawaan ken ginday iti barangay Palpit bago Ilocos Norte napili isuna iti may isang pakit iti natawarok na Cebu nga may tawarok na ginatang ti kumarang nga buyer apunis mas iti reto dapat inaalaking kuana nga duwapay nga drug para permelia samitin dato'y upat nga heat shield transparent patisay nga daan iti crystalline white substance agraman pa iti may sangapak iti kondom dua nga use unused condoms pa Idol Lawrence iti naalaking kuana kaya may isang anti-transparent patisay agraman ti cellphone kung kasama din natin motosiklo, nanusari iti dito may pagorok ng operasyon iti abiyang iti PNP. All in all, 1.5 grams iti naalakin ko na nga daan iti state value nga 10,200 pesos. Kuna iti PNP, napayagda si sugutan iti illegal nga aktividad iti nakamat nga suspect ket nagbalegi da naniwag iti bypass operation iti barangay Sur iti Curimao, Ilocos Norte. Mapilaan ti kaso ng labsing ti RN 165 tinakamatad nga akusado o kalang kalatoy may Wyatt na drug bypass operation Idol Lawrence. Ito tayo iti damag manipot ti PNP Curimao kung kasama din iti siyudad iti Lawag na ipilamatan ti reklamo kontra iti may sapay nga drug suspect nga natliwan mo iti droga iti barangay Lagi Sail iti siyudad iti Lawag ti akusado itagtawid 20 inem nagindeng iti barangay 34B Gabo Lawag City Idol Lawrence ken kasamitin iti may sapay nga agtawid 20 inem nga babae nagindegmet iti barangay 65C Vira Lawag City. Iti dua nga akusado na suspect ket natiliwan da gapo iti may pagorok hindi pa naglako iti may isang pagkita sa Cebu kung babae sila pumarang nga buyer iti droga 1.1 grams iti naalakadakwada nga may pagorok mo Cebu iti ni Wyatt at ang inventaryo iti biyang iti PNP at dapat iti naalaking kuwana nga may isang pilaso iti may pagorok nga droga nga daan iti kadagsen 1.1 grams basta ng open plastic sachet na naglaon ti isang apulo nga heat shield transparent plastic sachet nga daan iti white crystalline substance ni Cebu iti ikot tinadakamat nga akusado. All in all 7.1 grams iti nalakadakwada kinrecover mo ti PNP unausar na drug bypass money 21,000 peso bill. Dagiti nadakamat nga akusado Idol Lawrence ket anay matangan ti pinag-inventaryo iti PNP Karaman dagiti barangay officials ti nakamat barangay kasamitan iti barangay 47 Bengkag iti siyudad iti Lawag mangnamnama iti PNP nga babaen iti panatili ko dakwada ket ada dutupay dagiti follow operations nga inda Wyatt tinagtanagan iti inventaryo iti PNP mabot amin iti 8.2 grams iti naalakadakwada agraman datoy duduwapay nga ebidensya iti street value nga naalakadakwada ket 5,760 pesos iti balor ti amin nga naalaking kuana nga ebidensya iti drug operations iti biyang ti PNP kastamiten iti PIDEO iti provincial Kuman. So dua Idol Lawrence iti nagsinang drug bypass operation tinagapuan naman iti PNP iti pero probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.